Riječ ima odbornik Zolak Aleksandar. Izvolite, gospodine Zolak. Hvala predsjedniče, pozdravljam sve prisutne. Prvo pitanje danas se tiče zahtjeva građana Krupe o ponovnom puštanju u funkciju rejonske pijace. Dokle se stiglo sa rješavanjem ovog zahtjeva koji je u potpunosti opravdan, uzimajući u obzir da je ta pijaca radila dugi niz godina prije besmislenog i nepravednog ukidanja na korist i zadovoljstvo stanovnika, i to ne samo Krupe, nego i svih stanovnika okolnih mjesta koji su od grada i gradskih tržnica udaljeni po 30-35 km. Drugo pitanje upućujem vama, predsjedniče, i Ljiljani Radovanović, ali ne bivšoj načelnici Odeljenja društvenih djelatnosti, sadašnjoj savjetnici gradonačelnika, nego Ljiljani Radovanović, supruzi bivšeg direktora Akvane i sadašnjeg direktora Radio-televizije Republike Srpske Rajka Radovanovića, znači aktualne šefice odsjeka za informatiku. Šta se dešava sa puštanjem web stranice Skupštine grada, o čemu smo se svi ovdje prije dosta vremena složili da je potrebna kako bi građani imali bolji uvid u ono šta mi ovdje radimo, a samim tim bi se i nama odbornicima na neki način olakšalo obavljanje naših odborničkih dužnosti. Ja imam informaciju da je web stranica već odavno gotova, ali da postoji opstrukcija od strane odsjeka za informatiku što se njenog samog puštanja u rad tiče. Također želim odgovore na sljedeća pitanja koja se tiču web stranice grada Banja Luke. Koliko je plaćena izrada stranice, koliko košta održavanje iste po godinama, da li su u održavanju uključeni stručni saradnici koji nisu zaposleni u odsjeku za informatiku, i ako jesu, želim da mi se dostave kopije ugovora koji definišu prava i obaveze ugovornih strana, to je grada i tih stručnih saradnika. I zadnje pitanje upućujem samo vama, predsjedniče, da li ćete opet prekršiti Poslovnik o radu Skupštine kada vam dostavimo zahtjev za sazivanje vanredne sjednice, u ovom slučaju porodice Vulić, uzimajući u obzir, pored Poslovnika, i najnovije informacije sa kojima je javnost djelomično upoznata, a koje povezuju visoke funkcionere gradske uprave sa nekim sumnjivim radnjama. Uzmite u obzir i to da je u ovom slučaju prekršeni Zakon o opštem upravnom postupku Republike Srpske, koji definiše da se administrativno izvršenje rješenja vrši na osnovu pravosnažnog rješenja i donesenog zaključka o dozvoli izvršenja, što nije ispoštovano prije rušenja pristupnog puta Vulićima, kao i da se iz informacije koju nam je gradonačelnik dostavio po ovom pitanju ne vidi interes grada u prodaji zemljišta, već naprotiv može se očekivati da će grad platiti više nego što je dobio samo za obeštećenje nekoliko porodica čije je zemljište kao dio ukupne parcele protivzakonito tada prodano Mili Radišiću. Molim sve odgovore u pismenoj formi. Hvala.